Binlerce yıldır gizemini koruyan bir kökün tozu bu. Kök deyince insanın aklına hemen acımsı bir tat gelir ama bu öyle değil. Tatlı tadıyla hücrelerine kadar hissedeceğin, gücünü unutamayacağın bir toz. Bir kaşıkla midenin yangısını söndüren, ciğerlerine derin bir nefes aldıran, yorgun bedenine canlılık fısıldayan mucizenin adı meyan kökü tozu. Sabah enerjisini yükseltmek, boğazını ve solunum yollarını rahatlatmak, öksürükten kurtulup derin nefes almak, sindirimi kolaylaştırıp mideyi rahatlatmak ve gazdan kurtulmak, gece huzurunu bulup stressiz uykuya geçmek. Tüm bunlar için doğanın altın tozunu hemen deneyimleyebilirsin. Detaylı kullanımlarını açıklamaya yazıyorum. Dikkatlice okuyun, beğenip kaydedin. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Herkese şifa olsun.